Yián añí hoitám saidde. Toi kiyólla hoilé, dase yiántu 28 tarík baade dase mamela óiyaré abbar Junor 3 taríkor maze Musolman doccúare mari félaibo. Toi yián ítararé kissú maincóre Rohingya en hoó no, zaniyo zanibo, e Rohingya no, íba Rangunottú accíl toblig ola manúic. Ítara abba tobligottú zai, tarattú silla háitta óiyera, besara Rangun zargói diyaré, Tongguttú, dase, Yakhaiyó ma cógori, dase, Piyemar maze gole bode, Tonggu cóoror baáre, yó maze tara bas garire tiya garai, tarare mane dase ki buli hoó, cóhid gori félai. Toi yián zoriya iyót asé dor. Yián óilde ki añárattú haikot asé fura fura dua kiyólla Musolman ókkol maijjé etolla. Yián olla buli ulda ki gorér? Buzí zon, buzí de Mondu dite. Hóde Musolman ókkol hóde, ítara mosjid morar foto dehá de ere hóde, fiyá fenna buli lónso gorér. Ulda asé elzam. Fottí dase surveillance fulic, kiyólla fulic loi, military loi, ceng hain loi, iín dase part part sira sira ówa time ot. Tar bade tara endilla elzam ókkol laga cúru. Toi iín de internet maze fori giyói. Nouwa maincóre mari félai de yián, ete de hono kiyóttu kiyó hoó no fare. Toi Rangunor gá te genda, Mogor Arkanor maze endilla foto zattí faiye, ítara dóriyaré, gola merer, noóile thiañ 2 4 10 lak loiyaré, asé eri diri der. Haikot foto ekkán hóde son, lon hono, yián hono, giyan no, bana no. Mogor tara ki gún yalaiye, hóde Musolman ókkole hóde, daste hóde maiyafua uggwáre mari félaiye, rape goriyaré, yá baade hóde doccúa Musolman mori giyé de, ulda yá. Iín foto tuliyaré hóde aró hóde fetna goittó sar. Hondilla ulda mamela. Hé sulam maze dase añí maincóre hoidde, añí to halot beci hóraf. Halot zehón hóraf, ehón añáráre hosúr tuar, añáráre fetna ca gorér, añárattú e problem íbar maze no goriyaré baci táka foribó. Ere zodi añára tár no fai, zodi añára theng gatot fori gelói, hosúban fori gelói, añára siyasi ulda ói zaibói. Íba 2012 maze añí ekkán hotá hoilam, Busidong maze ganget, cóorot, thonot beggúne hoi fare. Añí de, añára zodi íba 2012 íbar maze zodi añára siyasi kéla íbar maze, añára ducmoni gore íbar maze zodi añára zodi betailla fori gelói, añára óde óde 70 bosór fissá fori zaiyum. 2012 ttu añára 1942 or halote foóñiccúm goi, etolla bazi ókkol kontrol goró. Mani asé, mane, dua maga foribó taralla, mogor, yián dase zottót naki, mogor fulic ókkole, tarattú pawar asé, ítara beci fetna ca gore, tuáñra tará deké man no loiyó. Dua de, honikka no fúne mane magi fare. Taralla mogfiratolla dua goró, Kuran foró, nomaz tomaz giya goró, e dua óile kafi. Kiyólla problem yián dase gorór nan hókumotor zimma ói giyói. Ere hono Mondu Busidong maze hono añára dase giya gorí no farir. Toi yián táki de point ki hoór buli hoile, ze nouwa manúic mori giyói, ítarar family dó honnúa, onora hoiba no hoiba añí hoi no farir. Eddur popular no. Kiyólla tará e kissú complain no gore. Rangunor maze sulot yar maze tura mura foto hodin lede goijjil, fulic aiyé de hoó aiccé tará dai giyói, yá baade kissú no. Edin Kukuji loi, 88 generation or Kukuji de miya óiliyaré speech de ki, Kukuji de asé fire. Fúañti miya ye hóde, añí hóde yakkain time feren di. Tar koum Musolman mori giyé de, ere yó te nai. Edún Arkanor maze de asé mane ettór mamela ódde inor maze nai. Kintu ki hoór, hóde añí hóde, dase yakkain time tar fúañti, hóde Bangali ókkol hóde, time tar hóde ongor engor hoó mane, edin dase te nil aiccé. Har fúañti, Kukujir fúañti. Aijjó te dase Kukujir cari buni táke, mogor íba hono Borma Musolman gaun song buliyaré, tar gañte kuwala liyó, añí dase stari gujir aijjó hotá hoiyí, kissú Borma Musolman gaun song kule kiyólla, añára Borma Musolmanor leader ókkol loi, gaun song ókkol loi, añára loi yá dara óite, yá foijjonto, añára dase collectively ham gorí. Kiyólla, zein niki ciz gorér Bormat, íba kiyólla gorér hoilé, añára Rohingya Musolman etolla. Añára zodi Musolman no ói, Buddho zodi, in no óito. Tóile añára Rohingya koum beci de, añára loi cúru gorér, yá baade Borma Musolman aibo, etolla age hoitam tuáñra, etolla tuáñra iyót asé, añára loi mane, miliyari gorí, yá yó, doccúa tuáñra manúic mari félaiye. Zeni ók, tará Musolman be, maijjé de Musolman de. Ítara Musolman no óite no maitto. Tóile musolman uore zehón problem aiyér, etolla Borma Muslim yó, Rohingya yó, dase miliyare, beggúnotte ham gora foribo, hoto policy diyare. Mogor yián maze miyaye aij foijjonto nai. Etolla Borma Muslim ziín siyasot goredde leader ókkol asé, contact asé, ítara beggín dase, íbare fosón no gore, íbare, edin nai, DB maze bout hotá hoiye, yián onora perecan no óiyo. Íba yó hoiye ba, yián hoto añáttu ude emne, hoto beggúnore kuza no, etolla era woli lui sulaiba. Yián Allah, kella beca beci maincé perecan óiyare, añáre fon gori hoiye de asé de, aijja hotá nai hoi dibo. Yián raki. Toi zettót niki dase ki hoó, June 3 tarik bútore mamela óiye, 4 tarik, 5 tarik maze dase beci gondogol óiye. E sulam maze arekkán point onora no zano de hotá hoi. E sulam maze ek hajar añára fon aiyér. Fon aiyér, ze campaign or time ottu, Nasakar Kuekkere mottu, Biha mottu, Miyone Oce mottu, Nefed ottu. Ekkán sual be ki? Uce mo. Maungdo ma bama ma fiye gulo jare. Babilo kamya miyone ma dare fiye nirare. To añí sual goijjí. Ze añára sual gorí, yián to Budiram ma bare fiye nirare. Ha, Budiram ma hode, acha, hoi Rohingya hotar maze, Borma hotar maze hoile bála no óibo ehón. Hode Budiram maze hode tuáñrar musolman ókkol hode, Mogore hode maribálla hode planning gore bole. Añí de honodin no fúni. Añí de fiyatan nam no banaro maincóre control gorí de. Yián hotá hontiya ciyang goile, e time or maze RNDP chairman Doctor Imong e zaga ba zaga zanai de ki buli hoile, Busidongor, Bor Mosjidor, dase foundation or lamar maze 1000 hátiyar gara raikké. Etolla hátiyar ín loiyare, Uce Mong e, ere asé de musolman loi miliyare, añárar dase Mog ókkol budi mari felibo. Baso Mogore. Ar Daud eng hoiyare propaganda gorer, ar Daud thík óiye eng hoile, if I remember exactly, 4 tarik ar noile 5 tarik óibo. Rasidongottu nuwan no budliyare kiris. Añí sóke dekí en dase giya jimi jimi gorer. Hocót asé dase goni beren nai, furaiya. Taré hóbor diye, uggwá hóbor diye. To hóbor di diya, yián dóre añí kengori handle goijjí. Ín kintu Allah nire. Buzí de, maze asé de, edda otte musolman beggúnore fana gorí fella. 1942 baijje gorí no fare din, ya fura gorí fella. Ar edda otte ki hoór? Uce Mong e, Busidongor, Bor Mosjidor foundation or maze hátiyar ókkol rakí, ítara loi beggún loi mili, dase lorai gorí, Mog beggún mari feli, Mondu Busidongore sira goitto sar. Ín fúniya no fúnleyo, no fúniya no fúnleyo fúniya asé, channel ókkol asé, edda otte dui mikká kéla diye. Tarfore añí zehón uán hóbor faiyí, añí kengori zai de ehón Ceng Kaiye partyr dase kuza biyu óiye, añí military loiyare mane contact goríballa añáttu honó ekkán problem nai. Toi Sakkamu hoóde ibá dase Doctor Imong or dase boni zomai de, añí ítare hoile, ítare dase dham gorí chubai felibo de, endilla báfi diriba no. Yián chubai no hoine, endilla báfiyare, añí dase dham gorí, e time or maze zibá niki uggwá brigadier general asé. Tamba Moriya Bomuco. Ibáre fon gorí zai de Bomuco. Ere dase ette gondo solot de ere. Nuwan nor budliyare edugún kiris aner de. Yián añí hóbor faiyí, RNDP party ye tu usong gorí aner. Yiánore aiccé mi zodi añára tasi no goille, dhoóñr mamela óibo. Tuñí ehón action lo. Tóile añáttu kengori gorer? Añí tuñí ehón military di berai, ín ehón dóro. Tarfore hoóde no, añárattú ibá dóribar lagóde kanun nai, hoóde bóli ke mamela asé, añára hoóde nibirottu hoibo, añí hoóde Sakkambure fon gorí. Añí de one Sakkambure ehón fon no goijjó, ere aiyére goró. Hoóde añí ehón aiyér. Hono hoóde, Bomuco ibá. Tarfore hái ibá nuwa aiyé abar fon goijjó, hoóde añí nuwa aiccúm ni, añí uggwá hoóde, Bomu loi, uggwá Boji loi, hoóde 10 military hoóde tuáñrare di feçair, hoóde ítara hoóde, añí de añáre no di feçair, ere aile deri de boi. Ítarare ekkuare Busidongor railway gate ot zaito hoó. Kiyólla no ín deri gorí felile, nottú lamba kirisín lamai felibo. Taí lamba kirisín kiyólla onorare hoóir engole, e kirisín ya estemal gorí no fare, hás zoriya, añár zoriya dórat fori giyé. Ar añár hóbor de ókkol asé, añí tarár nam no dórir, tóile nam dórile bála no de tálla. Dórat foijjé de kirisín hoóñtte estemal goijjé óile e 2016-17-ot. E hotágan hoibálla. Tóile añárar de asé main ducmon honnúa, ducmoni honnúa goijjé hoódde ekkán cis ekkán aibálla. 2 gónta ói giyé, ya, de asé aró beci ói giyé. 2 gónta, sorry, 1 góntattú beci ói giyé, añí de asé onorár hotá furai di. Toi yián de asé, zehón Thammamot zehón Ambein aiccé, militari zehón giyé, fulic ó dhaikké, ítarattú íin loiyaré hoçé gelaiyé, Busidongar garate bútore raái diyé. Militari kemp loi zai no fare kiyólla, íin de asé fulic kes diya tálla. Toi Mogor añáttu ekkán hóuf asé, añí de doin de baáre nile de dhoóñr mamela óibo. Toi edda hotte añára Rohingya ókkolotte asé, dor hotá félai aró, gat boló nai, duañi leça leça. 70 bosór théta hái de ede maincóttu ede gaa maijjé, ede dilor maijjé furuti nai aiccé de, gaa boli no aiyé, gusso no aiyé. Zibár asé rong moli ói giyói, rong kúli no aiyé, ar sá saibi diba, kúci cúru ói diba, cúrur maijjé mamela aiyé diba. Tóile añí Monday céma Ne Win de hoó de ibá, zuhurottu ibá giya baade, de asé juma baade, de asé thaim 2 baze óiye de tólla, ar de asé hotá aijja óiye de 2 baze, mamela yó 2 baze ekkán óiye de, yián onorá hoó. Beggúne ki hoór? Hoó de Busidongar maijjé mamela ór, unor, inor, lasor maijjé de asé, añáre Busidongar sakka mui ki hoór? Hoó de Ucé Mong, tuáñre hoóir, tuñí de aiyó, hoó de Borma Cútor zaiyóre hoó de, ibá hoó de Kurabarir foundation. Añára de Borma Cútor foundation, añára yián de foundation yián kúlile de mosjid bañdí dibo. Tui ki mosjid bañdí zodde? Naki házir tete zodde? Añí tore mosjid yiánore foundation báñgi hátiyar tuaibálla, din aijjum, ede hátiyar asé de yián tore hone hoiye, hoddúr confirm, hámaha asé de óile añí nize zaiyum. No problem. Mogor fúañti añí thémba mori ainnúm. Tui háli kiyá no goris? Hoó de faribó, ocubida nai. Ó za, yián gorá foredde. Ar tore hone hoiye yián? Tui añáre hoó. At least hone hoiye hoó. Tui añáre sekká mui hoó de, hoó de seya honikkáre no hoiyó. Hoó de añárattú hoó de, endilla hoó de report aile hoó de action lowa fore. Ibá hoó de añáráre hoó de, Doctor Emong e hoiye. Tuñí to samil asó buli yar bái. Añí de Doctor Emong de, añáre de hoibo de hoibo, ibá de añáre attack gorí de ehón no. 2010 de asé buro bái aiyé de na. Tui Doctor Emong or hotá loiyaré añáre de asé tui yián gorí faribi le. Ar yián añár personal mamela no. Yián añára dormo gorí de, ekkán añára central mosque, yián Yuma Paliji. Yiánore hone zibba de asé zaiyaré kúlibálla de asé torá de din. Iín asé ekkán ekkán gorí ar, ekkán ekkán mamelare keéngorí problem goijjé hoódde soódde. E thaim maijjé beggúne hoódde ana báñgi aiyé, Mondu honó mamela nái, mamela beggún Busidong. Mamela Busidong asé de no, Busidong maijjé mamela goríbolla saát diyé tálla agor dóra propaganda goródde. Be ottái. Etálla, incállah, añí Busidongor maincóre beggúnore control goijjí. Ar dáwte hotá ekkán hoó fare, no hoiyó no fari, no hoilé onora hotá buzíte muckil óibo. Te añí zehón ek dáwte maincóre control goríbolla sair, ar dáwtu zibá niki añáre opposite gorér, ibá party no, manúic beggúa. Añí nam no diyum. Onora thani tuni loile lo, no loile ocubida nai. Manúicor nam honor zorurot no. Añí ziyán gorí, yián uldha gorí. Eéñte añí control goittó mosibot dere, ki añí Mogor loiyaré kélaiyum, military loi kélaiyum, naki de asé budor maijjé de asé añára Afghanistan goijjílam de, ín loi kélaiyum. Siyasot kélaiyum. Nizor Rohingya sinci. Añí de asé, e óile untú B hoó, Rangunottú hóbor de. Lastor maze ki goré, ki hóbor diye, hoó de giya goró hoó de, Junor 8 tarik, cúkkurbar hoó de, beggín Busidongor Borma Cútor maze dol óiyaré, hoó de, tuáñra hoó de dua goró. Dua, beggín Busidongor Borma Cútot aile dua óibo. Mondur mosjidor maze gele dua óibo, fara fara dua goille dua no óibo, ende nai. Yián ki gorédde? Añí de tuáñra farattú no aiccó, Busidongor toónot. Kiyólla maincóttu hóbor faillé, farattú zodi manúic ókkol ailé, ere manúic de asé homot lak der lak manúic óibo. Lak der lak manúic no aribó Busidongor Borma Cútot. E rasta óite, un óite, in óite de asé, beci buzabi. Hiyán maze añí ekkán batti. Buli hoilé, Mogé de fulice de añára de fetna tuar. Fetna tuar de ítarare, fetna gorí fare fán, mouka no diya fore de yián. Añí de asé, añára de asé, koumor right loi no faillé yó, koum nuksan no fán, keéngorí prevention gorá foribo hoó de añí batti. Te añí solam bái ki óiye, fara fara maincóre, farattú maincóre hór añí bisab, añára cúkkurbar aiyí de, engor. Añí de tuáñra no aiccó, za farattú foró, Toónor maze asé de ítara beáre foijjum, Háñtarakkúa relwari asé de ítara dóri no faibó. Ítara eçe foribó, ziín niki Bormacídor maze hámica fore, tará bai foribó, 14 mac 2 mac fore ítara foribó, añára bicí manúic dola goijjum. Kiyólla, ekkore báñgi óiye. Bicí manúic dola óile, yíanoré advantage loi, fulice, asé añára ducmon ókkole, ítara loiyaré mamela óiye hoiyaré, asé, uggúa guli fúçaile mottor dec báñgi zaibo. Mogor maribó de añáráre guli loi. Keéngori, falana iya, itarar de guli háitte aiccé, baijjé de, baijjé no hoibo, no bazile bazai dibo. Guli no lare, no bazile de bazai dibo. In, tará no gore no, foraibo diya. Añí no goribar agottú bazire hoide. Endilla óit fare, etolla bicí manúic zoma no óiyo, cúkkurbar añára juwai foijjum. Ehón de mosjidor maze de hátiyar asé buli elzam lagadde, yiánor de añára problem gora forer, ar aró dhoóñr problem no óibo. Honódilla Junor 8 tarík ibá pas ói zai. Esola mui arekká dhoóñr mamela óiye, ki buli hoilé buzí tongó somoi maze, de asé, añárar Holil báiyor fua iye de asé, ítare yó maincé hóra ti di dibo besara. Tinnán ne sairgán fotú elai diye, fotú elai Tambazaror hoggúa Hafez Sáb buli sáb hoiyari, ítarattú sakká mui fai. Fai motto hotá tuáñra fotú hoçé báiyo. Maijjé de ítare no tuar, musolman no zonore, fotú elai musolmane saibálla loi zadde, tarare hozur de. Endilla añátte bezar laiggíl de. Kiyólla tará goródde planning goródde. E somoi last somoi zaiyaré keén goijjé goi? E somoi zaiyaré de asé Holil báiyor fua iye, mane computer loi duan kúille, ita computer óite, tar óite, hóra mariyaré, tomacá goré. E somoi zaiyaré ekzone fon goijjé. Hotá MP sáb ehón aiyó, ar ehón mamela óiye. Tabade, añí de dure ehón. Tabade, añí de no, añí aite aite mamela dhoóñr óibo. Añí de giya goi Sakemu hoçé, Sakemu yar maze asé. Thík asé, añí ehón fon gorí fari. Añí de Sakemu, tuñí hoçé? Hotá añí buzí zongor somoi maze, tuñí somoi tar ofis maze zaiyo. Noóile tuñí garage zo. Hoçé zaiba? Ki garage zaiba, na ar ofis maze zaiba? Kiyólla mamela añí fúinne, yián kissú gora foribó. Kiyólla buli hoilé, añárattú kanun asé, mamela dhoóñr cóñço gora foribó, cóñço gora za foribó. Ye cóñço mamelare tui dhoóñr gora buli añí fúinni. Ó, onora hone hoiye, hone hoiye sual no goijjo, añárattú asé hóbor. Etolla añí zimma asé, tuáñttú ze longcúre zimma asé, añárattú yó zimma asé de yián hoidde. Añí ibare nitte pressure di raikki, kiyólla buli hoilé, mamela beggín te goródde. Very important. Tabade añí hoi bade, hoto no hoto seya, hoto seya yó mochona lame. Ehón añí. Añí de, fua ítare añí sini de gom fua. Íte hono idun no sine, íte hono investigation goríballa goródde no. Maincé zehón hoór, internet maze furaiya, iín de asé niyala iín dóille, Rangunor maze, beggín dóra foribó. Te internet maze hone tuille, tuáñra ítare dóijjo né? Tará no dóra foré. Ar manúic inore hono maze ítarare de asé noziriyare, foto inore asé ekkán saibálla lob de ere, ki tará ki problem óiye? Te ítara engori dóri hóra mari de, iya to hóre garot. Thík asé, kanun mutabek te husur goijje buzí farir, mogor kanunor uore hotá hoi, ar to hobe log asé. Te ehón de asé beci gondogol óiye Tirator mamela loi. Tuñí hoi faro. Fetna beci óiye, one ene. Ere bútore añára zodi itare de asé foto hodún, mane, computer ttú niyalai bole dóri ar ziyót dile, yiánor maze musolman ókkol beggín ocanti óiyere, tuáñrare hamla goille, ocubida óile, añí yó control gorí no faille, mamela dhoóñr no óibo? Hotá endilla aibo niki? Kene hoile mane aibo na no aibo? Manúic beggín ke hár time baze ar hotá mani bole hotá asé né? Tuáñra matte ya goille, matte ya goille, tará duri kela ehón democracy, freedom. Hotá ya keén gora fore? Tuñí ítare eri diba lo. Ar tattú zehón huzur asé, buzí fari huzur nai de no. To dhoóñr huzurore cóñço goró, cóñço huzurore azai felon hotá ekka daiyo ammai asé de no ne? Ei ammai bele tui gor.